lam sogo hai na hai sini ha tebi nai tongnai khapani ta hoktai buk songrok no tini belai nu warma singsa hai kheba kirma singsa mangpli hai no hai kasai phaipuka hai kheba nongnani nangkha hai kheba khanana nangkha sini ha tebi ni mangpli te khlaiwi tini thangnai horo prai hotni duita hai tamani jorawo korbuk subdivision by khobjak poschim manik kodawan edc village ni tobiram parao tongui tongnai riang parao hai kheba riang am kamini amchayo khorognai kamini lukrok hai kheba amchani lukrok korbuk ni 25 tomo hai kheba 25 tomo kalajari mela nainani thanglai tongmani jorwa borok hisoknai hai kheba borok khorognai chuak thaisa nawi asok laiwi chuak nangmani yagulo nungruk phegruk teina hagi nungruk engte nunglai che no khoroknai kok banglaiwi danawi tanlai mani hai kheba danawi tanlai mani kokma hai kheba patimong belai nu warma singsa hai kheba kirma singsa ke tanlai kha je bokhrok khakni khaktham angai thanglai ka khoroknai ni do abuni yagulo abtani lukurok khanawi hai kheba nugui noton bazar gramin hospital lo hai kheba sakham nogo talangai thangjaka abuni yagulo thangi soika noton bazar thanani police rogo thangi soija noton bazar gramin hospital hai kheba sakham nogo abo busuk jorati kubai borok kani ja tanlai khana hai kheba kubun borok da tanai kalang khana saito koi dai chini hatibi moi keno nai tongni kereng tongni chini hatibi by bir report chini hatibi